dit ça. Je sais que Jésus m'a libéré. Amen. Alléluia. Si tu veux chanter un autre cantique. Amen. Garde ça pour dimanche. Mais chante tout de suite d'abord. Non, pas ça. Alléluia. Le cantique qui dit que si tu savais pourquoi je le loue, toi aussi tu vas venir le louer. Tu veux pourquoi je le loue? Ce matin, pourquoi je le loue? Pourquoi je lève les mains? Ce matin, pourquoi je lève les mains? Mais tu peux pas comprendre. C'est que Dieu est bien pour moi. Si je veux l'expliquer, tu verras tout le truc que tu viens de louer. Et à ma fille qui est en train de vous regarder, parce qu'elle veut bien comprendre les paroles. Amen. Sors bien les paroles. Parce que, là, elle est en train de te demander pourquoi tu chantes ça. Alors, Tu m'as tué de moi. Pourquoi je le loue? Pourquoi je lève les mains? Pourquoi je lève les mains? Juste pour le magnifier. Mais tu peux pas comprendre. Ce que Dieu a fait pour moi. Si je te l'expliquais, tu verras qu'il mérite que tu viennes le louer. Gloire à Jésus. Élève ta voix.